Ka Eve-anya pula Adamanya tjitji tjararingu munu pula tjitji ngaṉmanyitja kutjara kanyiningi Kainga pulanya Abelnga. Ka Kaintu puḻkaringkula kaana puḻka palyaṉu. Ka Abeltu puḻkaringkula tjiipi tjuṯa kanyiningi. Munu pula kutjupa-aṟa wiṟu tjuṯa katingi Godanya ungkula waḻkuntjikitjangku. Munu pula pitilta katu tjunkula tiliningi Godalu nyakula pukuḻarinytjaku. Ka Kaintu tjunkula tilinu palumpa kaananguṟu mai tjuṯa ngalya-katinytjatjanungku. Ka Abeltu tjiipi wiṟu mulapa tjunkula tilinu ka kampangi. Ka Godalu tjunkula tilinnyangka nyakula pukuḻaringu Abelku. Palu Kainku paluṟu pukuḻarinytja wiyangku wantingi panya Kainnga wati kura nyinangi Godanya kulilpai wiya. Ka Kaintu nyakula kulinu, "Ai, nyaaku Godanya ngayuku maḻanyku kutju pukuḻarinyi? Uti paluṟu ngalimpaṯu pukuḻarima." Munu palulanguṟu paluṟu palumpa maḻanyku puḻkaṟa kuraringkula pungkula iluntanu. Ka Godalu nyakula watjaṉu Kainta, "Yaaltji nyuntumpa maḻanypa?" Ka Kainnga puḻkaṟa nguḻuringu munu ngunti wangkangu Godala alatji, "Wampanti ngayulu ngurpa palumpa. Nyaakuṉa palunya aṯunymanama? Iṯi wiya paluṟu wati puḻka." Ka Godalu palula watjaṉu, "Ngayuluṉanta nyangu nyuntumpa maḻanypa panya nyuntu palunya iluntanu. Palu kuwaringun puṯu waṟkariku kaanangka munun mai puṯu pakaltjingalku, palu waṟara kutjun para-ngaṟaku tiṯutjara nyinanytja wiya alatjiṯu." Ka Kainnga tjituṟu-tjituṟuringu munu puḻkaṟa nguḻuringkula Godala watjaṉu, "Kuwari tjinguṟu ngayunya wati kutjupangku nyakula iluntankuku." Palu palunya Godalu puntungka walkatjunu tjana nyakula palunya pungkuwiyangku wantinytjaku, ka paluṟu ngula tjiḻpiringkula kutju wiyaringkuku. Palula maḻangka Godalu Adamanya pulanya katja kutjupa ungu ini Jesse-nga Abelku maḻanypa. Ka palulanguṟu Adamanya pula Eve-anya rawa tjitjitjararingangi. Munu pula rawa mulapa nyinara nyinara pamparingkula tjiḻpiringkula kutju ilungu.